I theih bangbang teng pulak leng a ni maw ci-in ah lungdam in, laite sangin ah keite inntek pate sunggawng hi lo in ah a sungpa ngiat hi ngei. Tua ahih manin ah a masa penpen in ah lungdamna kong koh nopna uh ah tuni in ah mihing hi zahta i khua i tui pan ahi zongin, hih lai hangtak i pawlpi pan ahi zongin, kuamah ciatciat khempeuh in ah hih banga hun bawl a, Topa minphatna, Pasian biakna le sigui theihna hun vai i neih theihna pen a masa in ah lungdamna hong ko nuam masa ing. Khatna bang hiam cih leh amah pen hih lai-ah a teng hi nai lo in ah zato kah ah hong pai hi. Ahi zongin hih pen ama innpi hi in ah, a inn ah hong om ciangin ah khualam a ciah toh dih lah lampi sempi lo, vai tuamtuam tawh piang thei lo ahih manin ah, ci-in hih lai hangtak ah gui dih kingaihsun in ah, hih tawh kisai in ah a diakdiak in ah khua in ah kipawlna nei hang a, tu khua kipawlna panin ah a kitangsam sum le pai, antang cihte a tuamtuam le sihgalna i neih pen amau pawlkhat kipawlna tawh a kipawlna hi lo napi-in, zan ciangin ah hong sih ciangin ah bangbang hi leh khuanu khuapate kiangah khua kipawlna ah hong lutsak unla, khua ngeina bangmah in ah si hong galin hong uap in ah vaihawm dih khempeuh hong vaihawmsak le uh cin ci-in ah a kigen ciangin ah i khuanu i khuapa i makaite in ah itna lianpi tawh hong sang siam in ah thunawngkai om lo in ah khua ngeina bangmah in ah vai hong hawmsak in ah si hong gal in ah hong ki-uap in ah hih ciang Topa in ah hong gualzawh piak manin ah khua makaite tungah zong nakpi takin ah ka lung uh dam a, ciangin ah hong pai mimal khempeuhte tungah zong nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Tua banah si i gui theih nadingin ah bang kisam deuh lo hiam cih leh pawlpi ah lutna zong om nai lo. Ahi a, amau bel hong pai sial in ah hahkat mahmah in ah si om mawkmawk aw. Kikhop pen a va pai tangtang. Zingsang nai 7 khawng ma ding kha pai sial a deihtak a kikhop a bawl hi in ah. Tute hih inn mahmah zong Topate kuate liam ah a inn a foundation hih ding ah thu a kingensak a ki-ap ngiat amah pen a um mahmah, a pen um mahmah khat ahih manin ah, tua tawh kizui in ah bangbang hi leh ci-in ah, siapate, topate, pawlpi mite kiangah a kinget tak ciangin ah, bangbang hi leh hong lu khin ahih nai lo hang, a ngeina bangmah in ah si guinate hong bawlsak nu in, tua ciangin ah piakna, kipanpihna tuamtuamte leh a cingtak takin ah nidang a leh hong hih zo kei lo in ah, hong vaihawmsak nu ci-in ah, hong vaihawmsak in ah, hunte, kikhopnate, biakpiaknate hi a, topate, siate, ahi zong a tawh, pawlpi mite in ah hong hasa het lo a, hih bang a nong hihsak uh ciangin ah, midangte mah a bang a picing suak ka hih manin ah, nakpi takin ah ka lung uh dam hi ci-in ah, pawlpi sia, topate, siate, upate, kuamah sia khempeuh tungah zong a diakdiak in ah lungdamna a ko masa ung hi. Tu-in ah khua makaite ahi zongin biakpiakna panin ah Topa siate pan, hih bang in ah nong teng mai in ah vaihawm uh ciang, mi ngeina bangmah, mi dan bangmah in ah a kalsuan thei uh hang ci-in ah lungdamna hong ko hi. Nukatin pen a kizing bawl ahih manin ah a kikhum man lo khawng, a kitangsam khawng zong na om ding in ah, va kin kite tawh kisai in ah, Video tawh kisai kuate cih a lai tawh ngat pak ko in le zaksak gen laitak na a pak ni ngei. Amah pen a pianna pen Mualpi khua hi a, Pu Thong Pu te khang kuan a Pu Thual Pi, khuasatpa, a khuasatpa uh pen Mualpi ah Pu Thual Pi. Amah pen Pu te in pan a piang Pu Thual Pi tapa Pu Vin Za Dal, Pu Vin Za Dal i tapa Lai tawh ngat pak ko in le lai tawh gen hong ngat ziau. amaute khuasate amah amah pen khat hi. Pualam na zaih pak ni, inn pualam ah inntek thu en lai tak hi na, inn pua pen zaih pak pak ni mah. Amah hi a khuasate tu thuan innte i khawh bawm sung pana a piang hi. Tua ahih manin ah amau tawmkhat a tangthu sau gen leng in ah, Pu Gin Dal te in ah tapa khat le tanu khat nei in ah, tu khit teh a lawmnu nong nusia in ah, tu teng khit teh, tute sung panin ah a tapa pen Pu Song Khua Lian hi in ah, Pu Song Khua Lian i sung panin ah Pasian huhna tawh ta kua bang hong piang leuleu in, tu a ta a kuate pen khatna ah Pa Dal Khan Thang, tu pen amah pen zan nitak khuamui kua in ah hong tung. Tu ciangin ah Cingman Nuam ci in ah ko nuah tah ci zia vung in. Tu pen Sawbua ah. Tu ciangin ah Pa Kam Khen Pau, Ke Pau ci ta leuleu vung in. Tu ciangin ah Nu Zam Ngaih Man ci in ah aman zong nusia khin, tu pen Zaih kici ziau. Tu ciangin ah inntek pa Tungpu ci ung in, ko makpa pen a min zong a ngeih deuh hi dan bak in, Tungpu ci dakdak liang ung in. Tu ciangin ah Nu Ning Don Vung khua ah, tu ciangin ah Pa Theu Khawl, tu lai ah na Nu Ning a Theu Khawl ci in, Sawbua maw. Tu ciangin ah Nu bang a, Nu pa na kici kha ei. Tu ciangin ah Nu Nang Ngaih Lun, Kawl ah. Tu ciangin ah Pa Kham Khan Khual, a nau tum pen zong a tei mahmah khat hi ei. Hi in ah tu teng unau na hi. Amau pen zong beh lam nop to leuleu a bulletin ah om lo. Bang a hiam cih leh, nina ka gen mah bangin ah Pasian thu a um mahmah hi a cih mah bangin ah, ko khua Mualpi khua ah RC pawlpi hong tun in ah pawlpi a phut lian pen a pu uh, Pu Gin Dal te in RC pawlpi na phut in ah, tu dong mah in ah amau RC ko khua a pa pawl hi. Tu in ah a citak mahmah, aman zong Pasian thu um mahmah in tu in ah, hiah a tate khawng bang zong tar sawk lo ah, a na nesak lo ai ve. Tu dong ah tar teng mah om teng mah sawksak teitei in tu khit ciang a, a na ne pansak tu a pantah kha cin om le um mahmah ciang makaih zo ngiat. Khat pa bang pen tun zong sia daw huang ah a sang gen gan khat hi len ah, a om om khat om in, a kipantahtah, a kisinsin hi in ah, in tu tawh kizui in ah amau Mualpi a RC pawlpi a phuan khate, nina ka cih bang a pa pawl hi. Tua ahih manin ah biakna ah zong a na um mahmah ahih manin ah, ko zong vai khawng tuamtuam ka hawm uh ciangin ah, amah pen ama pawlpi mah kei leh, ahi tu cih kei leh um mahmah khawng ciangin ah a na kici tangtang tang ngial hi ung. In tu khit ciangin ah, tua tawh kizui in ah, nina i cih bang mah in ah Pasian thupha pia in ah pawlpite zong vaihawm bek lo in ah, zanhal nitak zong a tai a uan hi kei ci in ah pawlpite in ahi hang, hih lai hih lai tak a Nu Ning mah hong vaihawm in ah, a veng a pam teng tawh hong kaikhawm in ah, thungetsakna, thugenna cihte hong nei in ah, lenkhopna, thu lasakna cihte hong nei in ah, nakpi takin ah bangmah a pel him, hih bang kisem kei cih om lo in ah, a cingtak tak mah in ah nong kalsuanpih, nong seppih man un ah, nakpi takin ah pawlpi mi hi ta leh, makaite a tuamtuamte tung mah hi ta leh, nakpi takin ah ka lung uh dam hi ci in ah lungdamna hong ko phapha ung. Tu khit ciangin ah, a nuai ah zi le ta neihna a cihna tawh kizui in ah, hih a nuai ah Mualpi khua kia min kei hong ki-at pen kei hi in ah, ko tanu Dim Khan Don Mang ci in ah, hih tawh 1990 kum in ah siangtho kitenna hong nei in ah, tu panin ah amau suan le khak hong nei suk in ah, suan le khak hong neihna sung uah ta 10 bang hong nei hi. Ta hong 10 nei in ah, tu a min tawm khat hong simsuk zamzam leng in ah, a ta u, a u pen pan a kisimsuk pah in cin, Nu Zam Sian Hung, Hung hi lo maw, Hung. Nu Cing Huai Nem, Nu Nuam Hoih Tawi. Tak ciangin ah Tang Lian Theih Tuang masa ci-in ah, Lian Theih Tuang hong suah, an ngek lai-in ah hong cina in ah hong si in ah, ahi hang ta hong neih kik ciangin ah pasal mah hong hih tak ciangin ah bangbang hi leh ei Zomite khangsimna kizom lo om thei lo ahih ciang hong kai ciangin ah bangbang hi leh khang kizom thei ding in ah ci-in ah, Lian Theih Tuang mah sa ni ci-in ah a pu in ah Lian Theih Tuang mah kisa kik in Tuang Neu hi in ah, hi tak ah a om hi ei. In ah tua ciangin ah Mung Sut Kim in kei tupa hi in ah, amah pen sawtpi tak Zangkong a va om ven bang teng a hiam, khut lik khawng bang pha sin dai changchang pawl hi na cih tak kei uh le lauhuai ding hi. Tua ciangin ah a nuai-a dena ka gen Kap No ka cih uh Thang Hau Kap, amah Sia Daw Huang ah zan bang zong, zan hal bang zong Topate kiangah kingen a, sigal khin a dia ki bang khat liang hi ei. Tua khit ciangin ah Pau Thawn Sing ci-in ah, amah zong tangval lai mah hi in ah, amah koimah hawh lo in ah, inn ah a pate tawh lo lamah lo a ko hi. Tua khit ciangin ah Lia Hu Hau Cing le Lia Suan Hau Nuam, tua gel pen San Bawda ah sang a kah laitak uh hi in ah, tu teng ta hong nei. Tua khit ciangin ah a tute pen pasal a tu hong om nai lo mawk ahih manin ah numei a, numei thum teng, a u teng thum, a kigualsuk teng thum ah hi in ah, a masa pen Do Hau Lun, Nung Lian Thang, Vung Hoih Niang, Mang Sian Cin, Thang Sian Van, Lian Za Mung, Vung Deih Sang, Mang Lun Kim, Nung Sian Lian, Mung Sian Hon, tua teng ta hong nei. Tu hong nei in ah amah zong a khanghampi khat mah hong hi in ah, amah kum zong kum 50 le kum 7 bang hong pha, pawlkhat ten kum 60 bang a val dia sa zong om. Hih zah a pha nai lo dia sa zong kiom in, bangmah hi leh 57 a pha hi. Tua ahih manin ah dena i gen mah bangin khuapi tuipi ahi zongin, pawlpi ahi zongin ah nong uap nong vaihawmsakna mah uh tawh in ah, Mualpi khua ah nasep bangci dia, sumzon paizonna, nuntak zonna tawh kizui in ah, a khan lai un ah, phakan khawng, mugo khawng, muse khawng, cihna khawng ah zin kawikawi in ah, sum a zong ziahziah, a kit mahmah, a hahkat mahmah khat hi in ah, a vak kawikawi khat na na hi hi. Tua khit banah 2018 kum ciangin ah 23 kum dong, kum 7 sung ko Mualpi khua ah hausapi hong sem in ah, tua hausapi nikum lam in ah hong khawl in ah, tua ciangah a kalsuan to hi. Tu in ah ama nuntak sung in ah Pasian huhna tawh inn pha lo pha khua a zong nei zo in ah, hih lai a zong nei zo in ah, a tate zong a kul le a kitangsam bangbang in ah makaih in ah, panpih zo hi ci in ah nong ciaptehsak ding in ah deih hang. Pasal kician mahmah khat hi in ah, ko zong ka it mahmah uh, ka muan mahmah uh, ka ngaih mahmah uh hi in ah, tua ahih manin ah, ut ta leng, ut ta kei leng in ah hong nusiatna tua teng tawh hong nusia in ah hong kalsuan to hi in ah hi mawk hi. Tua khit banah a natna tawh kisai hong gen leuleu ning hi. A natna tawh kisai pen den in ah dalthang zal in ah nai 6 khit khawng keu tungin keu man lo. Ahi a tuin sang in ah tawm ka keu vua leh ka ngaihsutna uh kilehbulh lian. In ah ka laisai mu tak hun lapin kihong khin leng kei ngaihsutna le nang ngaihsutna koi ci le hoih dei le ci khat ka lungsim om in, bang hang hiam ci le aman, dalthang in hih a nat pen kei hong theisak leh ni langa dam lian dih ci, dam sitset dih hi hong ci mawk. Ka laisai mu tun nong na theisak le hoih dih ven ci hi na, a keu kitheisak lo ahih cianga tua dana a na suak ahi ve. A si ai ve ong cin. Tina taka hoih taka kigen ziahziah kei a man a na lo taka kei ong theisak ina ong kigen le ni langa dam siset di. Ci zel mah ai ve. A bang a bang doi a bang a hi lian bel thei kang ina man. Tua cianga ahi zongina tuna ama natna tawh kisai hih bulletin sungah a om mah bangina kum 2020 kumina a lutang mah na ina zato kah ina hih Kawlah hong paisuk hi. Hong paisuk ciangina siavuante ina nana bawl ina amau paina uh pen keke vive hi ina tulai khantak panina siavuante a na bawl khit ciangina zatui zaha tawh a bawl khit pen zatui tampi tak tawh inn lamah zuan. Tukitte hun hong pai toto, hong pai toto ina hong pai to khit cianga tukum 2025 kum September kha sungina hong na leuleu ina a nupa un hong paisuk. Kivel, zatui zaha zong tampi pia. Takte dam hang ei cina va ciah. Ciah ina tu khit ciangina hong na leuleu ina ci mai nina hong paisuk kik leuleu nih ve. Tak ciangina hoih ei cina siavuante na a kha a nek ni zatang pen a nupa una pia ina va ciah leuleu. Tule a ciah to uh a sawt lo i ci mai diamah amah zong lo kuan ina, lo lamah nasem dih mi sian nga ci seven nih bang la ina tua singpi tawh a om. An nek a tui dawn dihte uh a kisap a bei tak cianga bangmah hileh kei va ciah ginggen ning ina, i kisap teng va la ningin zingteng kuan kik pah ning ei ci a amah a lo pana hong ciah. Hong ciah cianga inn hong tun cianga kisil. Kisil in zu zong dawn kei ning ei. Niangtui zong bawl lo cina a lawmnu kiangah niangtui bawlsak ina niangtui a hawp leh a niangtui hawp khin lo a kunkun mawk ci ai ve. Kunkun ina tua bang ina ahi ka a bang a ci ni ka thu a ngaihsun lua maw leh ka cih leh na hi lo in hong kuk dektak ci. Tuktak pana ka lutang na ei ci-in a lutang na a thusan tak pana hong gim. Tu tawh kizui a bang ci dih de ci-in amau zong na na vaihawm ngeingai in ahi theih bang vua para khawng na kisun na na vaihawm ina a na hih ngeingai uh. Tu khitte ko zong hopih ina hih bang ina ka pa uh a cina hi, hih bang ina cih takteh, tuni pen a zing ciang ci lengin hih lai pan ina Lianpui a ciah toh laitak ina a pan hopih ina Tedim ah na tun ciang ina na gang a dih ina zatui tute na na lei lo Tedim zatui saite kiangah na tun ciang ina na sun pah un la ci a a kivaihawm pen a zatui dih tun Tedim ah na om lo ci ciat ci ai ve. Na om lo in kilei thei lo ahi hang ina a para khauhte khawng kilei in tute khawng a tun cianga sun. In tule amau inn lam pana sanggamte tu na vaihawm leuleu in a na vaihawm cianga bang le bang le Tedim puak ni na na kici. Ka zak uh cianga a pa mah in bangmah hileh Tedim puak veve ni Kawl ang paisuk ve tun la a pua dih ina hih sungah zong kihel khin vak in a nu a pa a pua dih ina Lianpui zan ang tu hi to ei a tun paisuk kik pen la a gang hong pua hen la, Mungpil Thang in a nipi hong pua hen la Kawl hong pai vitun ci a vaihawm leuleu. Vaihawm leuleu in a Lianpui bang pen ei bang hi leng ina tawl mahmah le a tuni a tung a zing cianga a gangpi hong puasuk in hih lai hong tung. Hong tun laitak banga bel zong dam lai ai ve in hia inn sungah kawltutphahte tunga tu hi ciat in na mai bek phiat uh leh ci-in tui kuang tawh lak in a mai phiat. A mai phiat in thu a kigengen tu leh suan pui a kigen uh la manglang tak zato pai kei leh ci hi. Na mawtaw thu in tu pen amah zong nuam taka pai viauviau zo ve. Pai viauviau zo lel in tu tak cianga zato tung. Zato pana en ina sia a tom gen le sia uang sia mahte na bang gen a hiam cih leh a zato tunna pen Sanpiah. Sanpiah sia mah pite pen thu a et et cianga a natna pek mah a pumpi tung a mu lo. Mu lo in a hia a mana sak pen a lutang. A lutang hi den mawk ahih ciangin tu pen a lutang mahmah na sa ahih ciangin a lutang kizaih theih nadingin ah bangbang hi leh ci-in ah, vanleng tawh Zangkong pai le uh cin la kizaih in ah Zangkong a kibel leh hih lai han tak a lutang zaihna dan man om lo, om mah le zong kisiasia, Kawl khuazang in tuuva zaihna a ngak hi le hangin kizaih mah le zong hoih le sawm khawng a zaih hi le a kisia le ahih manin ah piang thei lo hi ci-in ah, vanleng tuan nadingin ah Zangkong mah vaihawm ni ci-in ah hia a pi ngaihte khawng mah buaisak in ah khatvei le tulai ah, khatvei le tulai ah dong ding ko ci-in ah ka hih bua le vanleng pen November kha ni 3 ni a masa pen kingah. In a man zong la bang bang ahi zongin ah hun sawt lialphial ta leh bang sum le pai tampi bei ta leh ka dam nading ahih nak leh pai ni ci-in ah tua aman a lungkim mahmah takte Zangkong pai ding kizo. Tu kawmkal laka nunga zan ahi lo nipi ni zingsang in ah, Zangkong panin ah Tuang Neu, hih bang hih bang hi ci-in ah, hong tung thei. Amau ngaihsutna Tuang Neu hong tung ding in ah, Tuang Neu in khua lamah inn mah lo mah don ding in ah, Zangkong ah pen Kimpu om lai ahih takteh Kimpu le a nute a pate paisuk ding in ah tua kivan ding ka cih uh a leh ko ngaihsut hong bang lo in ah khatvei ni ciangin ah Kimpu zong Zangkong pan ah hong ciah in ah hong tung thei bilbil. In ah tua dan teng tawh hong hi to lianlian kawmkal lakah tato a lut khit uh kal khat khit tak ciangin ah nuam ei ci-in ah siavuante in ah hong ciahsak. Tua pen nipi ni nga ni hong ciah in ah hih lai han takah hong tung in ah kiho ngeingai in ah amau zong a lo nasep mahmah hi ven cin a masuan dih mah gen in a thleng kik dih hun pen hih hun a cih hangin ah a pa bang hun bel bangmah hong kithleng hangin ah pai nawn lo ve, lo kuan suak dih, khua ah ciah to dih cih khawng a kikum ziahziah uh. Tu kawmkal laka a zan nuam mahmah ci mai ni, nai 9 le a langtak cianga thakhat thu-a na mat leuleu. A lutang mah na sa, na sat cianga a mit gel gawp, bangta gong gawp gawp ina ahi gawp ahi ve. Tutak cianga a zun a ek zong a lupna tung mah ah tawh gawp. In ko zong ka cih den dil thei lo ka cih teh la veh loin a zingsang cia zingsang tunga Nem Bawi kianga bangci nei ua nai mu thei na ua nuam suaksuak buang ei na cih leh nuam kei ung ei pung pai o ci maw. Ka laih sai maw ko ei cih kei ung. Tua in pai pai in, bang na cih nem cin na na gim maw. Ka cianga a pute mah Pu Suante sam in bangmah hileh i lawmpa koi cih dih hiam ci. Zato mah i puak kei le cin siamah pinu kiangah a hawh ding pai phot ni ci-in ah a picing le Nem Bawi pai suksak vingveng in siamah pinu kiangah ka dot uh leh bang lai tak zato hong puak bo ci leuleu. A dam a hong ciah pen sun thapai zan thapai dam zo loin a nitak nai 9, nitak nai 9 ciangah hong gim. Tu panin ah Nung nuam min zato kitunpih. Ci mai le zato tun cianga hong nuam toto sam hi napi in ah a kal khat hong cin leuleu. Ai liam hong hi, tu le ko zong nuam le lai te ci-in veh lo, a ni khat bang pha lo. Tu le a zing cianga Suanpu in bang mai le a gang pha pongpong le hoih bak e, nitakin cia ka pai uh leh amah zong na nuam Suanpu in lawm tutu nuam nai lo maw. Bangci na lum lai ta teh a cih leh, lum mah nuam sa zaw lai maw ki ngei ci. Ka bek vua kiho in ciakciak kai ve maw. Tu kawmkal laka a thakhat thu a amah ka lutang nang ci vatin a khut hong vanin a pa mah a ka den khat tunga mangnute tawh ku a tu mangnu leng phen a lu va lawng a mit hong ka thang sang gawp hong gim gawp ta khe khawng kawi gawp bawl gawp ni lo. Tu khit tak cianga tawm khat hong nuam, hong kiho thei pian, hong kiho thei pian cianga ko zong bangmah hileh ciah phot ni in ah Tua ngeu le a nu bek tawh om dih hi thei lo ahih ciangin ah, Nenbawite unau zong koici dih de huala mial khong a ci, tu le a pu suan, wi maw kei man hong khat suk hong khat to lel vangin, a kul le hong giak lai vang ei, kici a, tak tam a zong nuam pak mai le ci. Khuamialpi ma ciah, to khuamialpi ma pai sukin tua, tu le ka tun khit uh cianga, thakhat thu a hong gim leuleu, a tuni pen thum vei hong gimna, hong gim leuleu na, hong gim ciangin a bangmah a na lua ci-in thakhat thu a a khuak. In tu tawh kisai bel, siamah pinu genna a bel, Zangkong na pai sawm bei uh hangin ah zong dam tuan lo dih hi. Tua bangmah veve dih, Zangkong pai lo mah hoih zaw hi, lungimawh kei un. Koi lai koi lai ah kibawl zo nawn lo dih hi cih khawng bel hong ci ahi ve. In a khuak sung a sisan om hong cihna mun mah la om. A zenzen a bawk ahih le bel lungvuah kibawl thei lo dih. Koi lai koi lai a zat uh ah cih khawng hong gen in teng tawh. A tuni nitak pen ka ciah ma uh a, a gim ta cianga siavuante ka sak uh ahih cianga, a din cianga siamah pinun, sanggam na omna uh a ci om peuhmah ung e ci. Tuang neu le a kicing va pai in siavuante a zum a sam. A sak cianga, hong tun cianga, nylon lawh khat a zatui hon khat hong tawi leng lum. Bang ta den om hiam o, bang ci hiam o ka ci uh leh, tuzan kuamah na ih mu ko nong ci ziau maw, kei ci hu le ta den kawng keite hiam maw le ci ci. Kuamah na na ih mu kei maw ci tu leh, a nu a picing in amah zong siavuante mai nga te diam a, no zong na mit uh na khak pen bang la na ih mu pek mah kei lo leh. Ko hok piu ciang nong phawk lianlian, nong pai thei lianlian in na kiging lo, ciah kiciam nih ngei ngai in ci ahi ve. In tua dan teng, tua kawmkal lakah, tua inntek panin ah, kampau hong vaikhak mah bangin ah, a den lama ama, a zana ama a kiho, ko lama te tawh a kiho. Hinah a dam a nuam, Zangkong pai dih cih khawng a kigen. A Zangkong pai ma teitei in ah, November kha ni 3 ni ma teitei in a beh dih nong pai ngei cih kawmkal lakah ama a lungsim uh a nga kim lai pen, thakhat thu a a kiho kik uh cianga, lamen a bei hi cih tawh a kiho tak uh teh lamdang ka sa lua uh hi. Ko zong ka cihna mel deuh thei lo. Ka cihna mel deuh thei lo in ah, ahi thei tan tan a ka vaihawm uh tua ciang hi ci-in ah kua panin zong, ko zong kei bang zong, khat deih dih thute zong kha sia liang va kei ka ci. No zong beh le phung sanggam nei lo lei lo. Dalthang om, kampau om, khual om, ong madawk, vaihawm lo khat zong om lo ci khawng a han ka cih mawk mana han gawp mawk kai ve. Hi lo, ka pate aw, a dam lo tawh, a lo giak tawh a om thei lo hi, kuamah hi ci hi ci-in ah Nenbawite in ah hong dawng in ah, tu teng tawh, amau ya in ah hong kithawi in ah, zan hala kipan in ah, a ban a ban in ah hong tung hong tung in zan nitak ciang, in ah ka gen mah bang in ah zan nitak ciang in ah thal lopipa cidam takin ah zan in ah hong tung a, aman bel kei thal lo dih a kisa lo ka hi hong ci. Lenang a suak laka a u pen hi sam lo na hi a kici in, thal lo khawng pen a papa in bang a dawng a hiam ci leh, thal lo le sungpi pen vanlai dang a kia hi. Mi khat deuh hi theih mawk hi lo. Nang zong mawkmawk teh ci-in ah kiciam nih kawm in ah a na kina, a na kitai ta hi ung ei. Kin tu teng tawh, 11 le a lang pawl takte, zato panin ah hong nusia in ah, ko zong a zato vate tawh khawng kisetset in ah, a zanzan in ciah ni ci leng la, galkapte kilehleh lo mahmah hi ciangin ah la hangin, bangbang hi leh zingsang ciang ciah nu ngei ci-in ah, zingsang tak ciangin ah hong ciah to thei in ah, khuamial lai mah nai 3 pa lam ciah in ah, tu mah in zong veng le pan hi ta leh, pute a tuamtuamte hi ta leh, in ah khuamial laipi mah in ah, a inn ah hi takah si hong delh in ah, hong pai pen nakpi takin ah ka lung uh dam mahmah hi ci-in ah, tu zong lungdamna hong tangko lai hi ing ei. In tua a nat dan teng pen, khat banah kampau in hong vaikhakna bangbang hi ta leh, ko hong ngak hi leh uh cin, zan ciang dong a niang tu hi khat dong a kiawm thei nai lo ding. Ahi hangin ah a kuamah peuh a om thei, behte ahi zongin, pute ahi zongin na vaihawm uh ciangin ah, hih ciang a tung thei i hih manin ah, tu mahmah ka lung uh dam ci-in ah, hih lai tun i khit tak ciangin ah, behten zong thei khol lo dih teh ci-in ah Suanpui in ah, a behte uh malai-a, a tu tengtangte a bantak khen a phawng se ci-in ah, na behpa uh si hi, hong pai un, hong gal un, vai hong hawm un ci-in ah a sap ciangin ah amau zong a manlang takin ah behte a hi thei teng hong kikaikhawm in ah, vai a hawm in ah tua ciang a kitung to hi. Tua hi in ama lungdamna hong ko den. Thum vei bang vai khai ei, tua pen ko om lo pi a. Bangbang hi leh hih banga vai na na hawm tek uh a, beh le phung a kibal kuat mate a pute kiangah hih banga lungdam kong ko thei pahpah lo uh hangin ah nakpi takin ah ka lung uh dam mahmah hi ci-in ah, tua teng a deihna bulpi lawm maw, a ei thu a en a gen dih tawh kibang ve hangin zong a kicihcih uh in ei ta zongin ah ci-in ah tua teng ama sih dan teng hi-in ah, nidang a kong gen mah bangin ah, zato ah siavuante in, siamahte in nasia taka hong bawlsak a, hong dat man khong zong dah hi thei bangbanga kibawl hi napi in ah, hong nungta zo lo. Demdam maw kai ve. In, ahi hangin ah, a thunung thei le san aw kap cih khat bel om mah ven. Dal Thang in kei hong theisak le cin, nilang a dam set hi ci mawk in. Tu bel zing khong ciangin a khualam khong a, a cu cin a kam le na na ko, na na ko vo. Tua teng banah lungdam kohna tawh kisai huhna tampi tak kingah ahih manin ah, nakpi takin ah lungdam ung. Ka gen khak loh a om zenzen le zong, gen khawng ciangin ahi zongin ah kimu kik kik ni in ah. Lungdam hang in ah tua hong gen hi pah ning in ah, video matan pen Sia Sen Pu le a nau Pau Pu in a bei khempeuh hong sik hi ci-in ah tu thupi ei. Tu lungdam mahmah hang ei, Topa'n thupha nong a piaksak hen o. Amen. In tua banah dina kong gen ding ka cih. Lungdam kohna hong gen suk samsam ning ei, a ki-aksa ahihte hang. Pa Hang Za Suan pen ah vok khat, Thang Muan Khai vok khat, Tham Khan Khual, Pau Khan Kim vok khat, inntek panin ah vok khat, Pa Dal Khan Thang vok khat, Pa Kham Khan Khual vok khat. Tu ciangin ah, Pa Khai Khan Khupte hankuang. Tu ciangin ah Lalbawi Pa Khai Muan Lalte, singlamteh. Ko bia bangmah pi ding zo ko puan laisan khat. Tu ciangin ah Lian Sawm Pa Pau Tawngte in ah antang ip khat, Pa Khua Sian Khaite in ah antang ip khat. Tu ciangin ah Lian Cin Pau Sawbua panin ah sum teng khat. Tu ciangin ah Suan Pu, a pu Suan uh puan laisan khat. Puan laisan khawng kici ven, ei khua in bel dapzal i ci hi ei uai. Dapzal ci le yang hi khawng a puan laisan na kici a, laisan takpi ahih ciang a puan laisan na kici hi va kei. Tu ciangin ah Nu Ngai Khan Cing Hoih Tawi i teeknu hi ei. Tu mata tu ciangin ah veng nupite kipawlna panin ah sikuhna puan. Tu ciangin ah khua kipawlna panin ah, Songput beh kipawlna panin ah 175,000. Tu ciangin ah khua kipawlna panin ah antang le sum le paite a kicing taka a kingah man ka lung uh dam hi. Tua banah pawlpi panin ah sipua mawtaw ogu cihte hong kipiak man ka lung uh dam hi. Tu khit ciangin ah Nu Nang Ngaih Lian puan laisan, Nu Cing Huai Nem puan laisan mah cih tawh a nuai hong simsuk saisai lengin ah, a nat a kipat a kipan, cycle tawh ahi zongin, mawtaw tawh ahi zongin, dina i gen Mungpil Thang le Lianpuite in ah khua panin ah a gangte neite hong tua in ah hihte khempeuh tungah hong buaipih khempeuh tungah ka lung uh dam. Tu khit ciangin ah Topa in ah khempeuh a mawtaw tawh hong pua kawikawi, Suanpute tungah zong ka lung uh dam hi ci. Tua khit ciangin ah zato lup sung khempeuh hong giahpih, hong kep, hong khoipih a ta ahihte hang Hungpi le Nembawite unau tungah ka lung uh dam hi ci. Tua khit ciangin ah zato vai khempeuh hong vaihawmpih dingin ah i gen a pi uh Hung Sian Lian nu, a pi Cing uh le Pi Ngaihpi tungah zong ka lung uh dam mahmah hi ci. Zato ah hoihtak a hong bawl siavuan, khanpia zato ah siavuan siamahte khempeuh tungah zong ka lung uh dam hi. Tua ciangin ah a nat a kipan hong veh meltheih sanggamte sum le pai tawh ahi zongin ah hong veh khempeuh meltheih tawh ka lung uh dam. Sihna hun sungah hong gim, hong tawlpih, hong gal, hong giahpih khempeuhte tungah ka lung uh dam hi. Si hong guisak a ngeina banga hun hong bawlsak, hong guisak RC pawlpite le Topate pawlpi mi khempeuh tungah zong ka lung uh dam mahmah hi. Lengna hong dopih gimnamsia khempeuh hong thuakpih veng le paam khempeuh le beh le phung u le nau khempeuh tungah ka lung uh dam mahmah hi. Tua banah Pakkual, Pankhui cihte, Pankung cihte hong pia sanggamte tungah ka lung uh dam mahmah hi. Tua ciangin ah sihguina ah motorcycle khempeuh banah Papa Muan Cin ahi a, ahi zongin Pu Suanpute ahi zongin ah kizang ahih manin ah nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Tua ciangin ah na hong sepsak tanu tapate khempeuh tungah zong nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Tua ciangin ah sigal hong pai a kuamah peuh, Sawbua panin ahi zongin, khua panin ahi zongin, tua ciangin ah kim le paam, u le nau, veng le paam, meltheih a kuamah khempeuh tungah nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Bang hang hiam cih leh amah zong, bangci dia, hun sawtpi a om hi lo in ah, tua danin ah khat le khat tha kipia in ah nong gal man un ah nakpi takin ah i lungdam hi. Tua banah tawmkhat kong gen nop lai ah, a gim mahmah tak ciangin ah pautawngte tawh kiho in ah, tua le pa a zenzen in ah, ut loh pen hong nusia kha le bang i cih tam. Nong pua to pah na om ci. Maw, maw. Pua dek buang lo ve. Ci pah geng a kai kei zong. A khen gen se lo. Bang hang hiam cih leh hih lai panin ah hong pai to ni ci leh hong kuamah hong kipai zo lo ding. A si luang ahi zongin, a zi ahi zong a kua teng kipai zo lo ding. No khuate hong pai suk leh cin ol zaw. Ci-in ah, kivaihawm in ah, kei zong kuamah tawh kikum lopi in ah, sum phiat pah ziam in ah, bangbang hi leh hih lai-ah, khuapi, tuipi, khuakhausate ahi zongin, pawlpi panna i topate ahi zongin ah, upate, kuamah ciang ngih in ah, hih lai mah hoih taka gui in ah, a inn zong om hi ven. A zi a ta, tate khempeuh hi taka kim dih ven. Singpi hong paisuk le a kim gai ding pah ziau ahih ciangin ah, kici in ah, tuak toh dih tawh kisai zong hong dot vala to hi mai in ah, a zanzan a, Suanpu in zingsang nai 4 a thuat kha thei in ah, mawtaw gel tawh, Haubang na hopih inla, hong, zate hong paisuk pah vo ci. Kei le Pu Si ahih leh khua i pua nam ci e. Kong mo mo lo ve tu, tu bang na ngaihsut tu ci kei ta, ta i bawl mawk kai ve. Tu hi in ah khua a kituak lohna zong tua dan teng hi in ah. Tua banah hi in ah i kong gen khak lo. Ngawlpi beh kipawlna panin ah gen khin ing in ah. Kapno lawmte in ah Malay panin ah huhna sum teng 1 le 44000 le teng 1 le 40,000 le, teng 10 le, teng 10 le teng 4 le 43,000 hong pia hi. Tua ciangin ah Tuangneu lawmte in ah teng 7 hong pia hi. Tute zong i lungdamna a kiciamteh hi. Tua ciangin ah lungdamhuai lai khat ah na kong gen mang deuh in ah, Makpipa, Pasian huhna tawh, Kapthangte unau, deuh in ah hong tung thei in ah, kim tak mai in ah, a sungpa uh, a bei ma, a gui khak mai in ah, a kuamah ciat a munmun pan ah hong tung kim uh cin, nakpi takin ah ka lung uh dam. Deuh in ah kong gen nop leuleu ah beh le phung kiangah, ko bangbang ahi zongin khan a vaihawm pheng thang uh tawh tua dan ahi mai in ah, beh le phung hong dong kei si, hong ngak kei si, hong ngih kei si cih khakna a om zenzen leh, ka mawhna uh nong maisak ding uh. Ko zong dah lo liang, vaihawm innte bangmah kisa gawp pen a, hi thei tantan a, a na kihi phengphang ahih manin ah i vai pen, i na i cih mah bangin a pawlpi ahi ta leh. Tua ciangin ah zom ziau, zom ziau. DJ Khuaih maw, panin ah belkang khap kua nih zong hong kipia hi ci ei. Tua teng hi cin lungdam peuhmah ding a ka cih mah bangin ah ka vaihawm khia lo hi, kol ko le bu le nau om lo le hi lo a, bangmah hong dong lo a, no thu a na hi ci vaihawm uh cih khat, hihkhelhna bawlkhelhna om khempeuh, na hen ka hi diam buang cia kimaisak in ah, i hih diamdiam ni ci in ah hong thum nuam ung ei. Lo beh le bu le nau kidong peuhmah lo a kivaihawm ahih takteh, ci in ah tua teng innte lam panin ah thuzaksakna hisak ni ei, lungdam ei. Mawkmawk. A lamte maw, mi mawkmawk a ti hangin, mi mawkmawk na hi het lo khat maw taw. Mi mahmah khat na na hi ina. Ina, a tungah, hih lai pawlpi a kicih a kut a han pen na kuan ma kikhen ina. Tua na kuan ma hi tia, tua sung pan a ko hi, hi tawh kinai penpen, Saint Vincent a kici. Veng teng, ci mai ni tua hi a dangte tawh, bangmah a kisawm kha lo. Na khempeuh pen, veng in na khempeuh pen, veng in na khempeuh ko tau a, a na lai hi uh maw. Lawmte pau le, a tua zai lo ta hi tak ciang a, tuate pen, veng li bang pen na lai hi le, kong pa lo lo hi lai, lawmte pau le, bang le le tha tha le, hi le, tha lai hi hi, bang dan, kei sa min maw. Ti lawmte, kituan a hi lo in a, a thu a maw. A ti lin dong, hi lai vui dong, tuat pha lo pian mai ti mai ni maw. Lo sai sai ka nu tawh maw. Ka teng le, mun lai kuat hi loi ka nek seng hi ta na ni ki a pun. A kici mah hi na. Kete, tua ni ma dong thuang thei a i ki hang na ha. Ka pa zong mai na a om i na. I teng to bang teng to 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 i na. Ama la, ka nu in zong la, hi teng ma, ti ui le le, min to u to pian. Ai cha ham sa sa kei. Nana te Topa mah tawh kimu kik in, bang ti ding hiam ti teng tawh. Amah ti mah bang hi, hi teng peuh pen veng i vai puak hi hiam maw kai ciang a. A Topa te bel amah hi si hui sawng pai va ta mah tawh nai kha la lang seng tawh ong kut pak uh hi na. A vai puak pen veng te hi maw hi ciang a. Topa te ong ngana veve maw. Tua dan khat hi na, bang hi le. Ni yong hon yong hoi in pha na ni ta mong ka lung ka tau pian e. Kong i nen nong in maw taw. Misipa ma ono, a vang nei hi vang maw taw, a vang nei hi te kong nong in na. Hi, ngau mai mi veng le pam teng tawh, ui teng tawh. Misi, singa dong mun dang a dong hi la, dong om kim lo. I nen teng pa, mi thupi khat maw taw. Mi thupi khat Pasian hi khat. Ina vang nei khat hi, ina nei nuam ing ina. Ina, na to kham na voi. To kham muan e. I dim sa na la khat kaya ba nai tuan lo maw. Ngap ting to li ci le kui khan le ko ha de ka ding li ti le te ana min pe la ni na to la ni lo na. A tu lo, a ding lo te dong kui khan le ni na. A ding lo te na i to kham i sak a. Khan le mai ko i sak a hi le. Te pen hong kiking zik ahi te maw. Thupi, thupi le li bang hong ki. A ko le, sipa thu pen kingen tong nai maw, bai ko te ken thupi sa hi maw. Kingen tong teng nai ngen diu nai thupi le li maw. Nai maw na, ha na hi lo maw. Ina tua, a nong te na te lo maw. A ding lo teng ding maw. Din tong le le ngen ti te, ti te hi te a pha. Ding pa ni. Pa mang bang te. Inn sungah te bang ding lo. No zong ding lo te nop za lo ma. Za lo ma. A sung bawk hi lam khat na le hoih ding mate. Mate. Sung bawk hi lam khat kinga sak le. Tua dan ciang a em theng te heh ti ei khoih sak le. Nuam pha lo thei se. Gen phot leng ma. Nang gen nu teng mang ziau te. Email. A mi tawh kisai a. Gen ve hia khat te. A nih ve kai cia lem lo ding mipi hia lam tam peuhmah. Ni lama te na kihoho phot leu te lo de maw tawm ve. Hon zat sung maw. I beh pa mah hi. Ya, hon zang maw. Pa da pa. Topa Kap San. Tua tham loin eite in gimna i thuak ciangin i lungdam hi. Bang hang hiam cih leh gentheih haksatna i thuak zawh hatna piangsak in, thuak zawh hatna in nuntak zia hong ngahsak a, tua nuntak zia in lametna kicing hong neisak hi. Tua lametna in eite hong lungkiasak ngei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian hong pia Kha Siangtho hangin eite lungsim sungah ama itna hong guang hi. Na ci mah bangin i pa Joseph Patau, ina, i ka thian pa Rel Kung Fu, ina, patung tu vai i hih munah Upa Dal Do bangin gensak leng ama thu a theih tampi om mah ding leng hong sau lo kha ding ahi ciang. Tua lai zong i zat kicing mahmah lo. Video sungah a cilat bang, a cilat dan bang video kal khat et mahmah ta kei bang. Ken zong si tampi vui hi leng ah, inntek kigen kicing mahmah ka sak huai e. Ina, i dan zong kibang lo maw. Ya, ina bangbang hileh tuni ina inntek lam pan thugennate a man khit ciang tun Pasian thu tawh i hehnep cih sangin, RC sivuina pen a tam pawlkhat in pen ei sivui ciangin a innkuanpihte, a it a ngaite hehnep hun lamah pai zaw uh hi. Hih RC sivuina in pen tuate sangin a sipa mahmah ading thungetsak ahi zaw hi. Tua pen i kibat lohna khat mate nong theisiam nading uh. Ko pen a sipa, a siluang mah thupisak, siangthosak pen hi ung. Kong gen nopna tuni pen ama phawkna hun hi zaw loin ama ading thungetsak hun, ama kha Pasian tungah apsakna hun ahi zaw hi. Tua hunah tuni dena Lai Siangtho i sim mah bangin tukum pen hih leitung bup RC pawlpi ah in Jubilee kum cin kibawl hi. Tua ka Jubilee kum uh a ka bulphuh pen lametna tawh vantung gam zuana Pasian maipha a zong khualzin mite cih bulphuhna hi. Khristian nuntakna pen lametna tawh vantung gam lam zuana Pasian maipha a zong i hihna hong phawksak hi. Tu laitak Khristian i kicih peuh leh i lametna, i lam, Khristian nuntakna a tawpna bang hiam? Pasian maipha zong Pasian gam a zuante i hihna kuamah peuh tua bel lungkim nuteh. Hi na, tua ahih manin tuni lametna thu khat hong gen nuam ing. Lametna, Khristian lametna i cih bang hiam? Khristian lametna pen sun i sun mang hi lo hi. A masa pen ah Khristian upna pen, lametna pen bang hiam? Bang hangin lamen ngam hiam? Upna tawh a lamente i hiam? Bang hangin um ngam hiam? Lametna hong pia, i lametpa pen thuman pa ahi hi. A kikhel thei lo Pasian in lametna hong pia hi. Tua manin lametna i cih in tu laitaka i thuak haksatnate dena Lai Siangtho kammal in thuak zawhna tha hong pia hi. I dingaihte bang ni, bang kum, bang mun, bang thu tawh sihna i tuak zongin kikhasia hi, kidah hi. Ahi hangin dah lo ding, kap lo ding cihna hi loin, tua dahna kahnate tungtawnah Khristian i hihna tawh i lametna i kipsak ding thupi hi. A nihna, Khristian lametna in a kitatsak lo, a kipeh zomzom lametna hi. Tuzan lamen pak, zing ciang lamen nawn lo, thai ciang lamen kik ci bang i thei. Tua lametna pen a kipeh zom ding, a kitatsak lo ding thupi hi. A tawpna, tua Khristian lametna in hehnepna hong pia lametna ahi kul hi. Tua lametna in Pasian maipha i muh dong tha hong pia lametna ahi kul hi. Tulaitak mi tampi in Khristian upna in damna, hauhna, gualzawhna, mi tungah tuanzawhna thupha in na uh ahih manin, hih bangin mihing hihna tawh picing lo, hih leitung a i om ciang hih bangin natna, sihna tuah ciang ei pen Pasian in hong it lo deuh, Pasian hong nusia, mi sanga thupha a sang lo khawng a kingaihsun kha thei lo. Tua i lametna man peuh le pen, tua lametna in bang hun bang thu i tuak zongin ei kehnemna hong pia ding hi. Tua manin kong it hih munah pawlpi mite hi ta leh, beh le pu pan unau sanggamte hi ta leh, beh le pam pan unau sanggamte kuamah peuh hi ta mah, a tamzaw ci mai ni inah Khristian vive i hih mah bangin Khristian hihna ah nuntak zia ah i Pasian tungah i lametna pen den a cih mah bangin tua lametna i upna hong khauhsak e, tua lametna pen kipatsak hi kei ni. I gualzawh hun ciang lamen ding, i kamsiat hun ciang lametna khawlsak ding, mawlkhin ding ci om thei lo. Tua ciang tua lametna in hehnemna hong pia, lametna suaksak ni. A lianbel siampipa tun nusiasa Francis i hong patsak hih lametna kum sungah ko hi a tamzaw Catholic te ci mai ni. Tua in, ina a patna ka gen mah bangin Khristian nuntakna sungah tua lametna hong susia thei bang om hiam, tua pen i paihkhiat ding kum ci-in hong gen hi. Tun Khristian hi na, thuzui hi, thu um hi i cih tak hang i nop hun, i gualzawh hun, i dah hun ciang i beh le phung vai, i unau sanggam vai ten tua upna, tua lametna pen hong mialsak gamtatna pawlkhat i nei thei hi. Kampaute i nei thei hi. Ngaihsutnate i nei thei hi. Tuate kidawmin Khristian vive i hih khit ciang Pasian pen a um taktak na khempeuh, lawki tawh kisai, tawi tawh kisai na khempeuh a nusiate i hih manin i gamtat, i kampau, i lukheknate ah ina cih mah, ciang ei i upna tek pen picing taka nuntakpih in tua lametna, Khristian lametna, Khristian upna hong dawngkaisak thei, tha hong nemsak thei, tua i upna i lametnate i mitmuh theihna pan hong mialsak thei gamtat kampaunate hem semsem in Khristian lametna tawh tena cih mah bang i lametna a tawpna ahi Pasian gam i suah theih nading hanciam ni. Tua bek tham loin tena i cih mah bangin tuni tuhun hun bawlna pen hih hong nusiasa Pa Joseph Dal Tung Nung kha ading Pasian tungah apna a kineih hun ahih manin i um a i um ta lo zongah, amah ading a thupha bawlnate a kha in noptuamna ngah ta hen. A kha in Pasian maipha a ngahna hi ta hen. Tua lunggulhnapi tawh ahi hunte zangkhawm lai ni ci-in hong sam nuam ing, lungdam hi. Topa in hong nosak. Hei, Zomite bel meh pen tam mahmah ding, lim mahmah ding ut hi ve maw. Ei hang Kawlten tua hi lo in ah, lim mahmah ding, kil vilvel ding, tawm kik bek hi ding. Tua dan in ah, thu tam a kinem luat piang dong hi lam in ah, lu pen lam. Tua dan in ah, Topa i tin thei ding pok tak in ah, siamnate tungah, Topa tungah lamdang ah. Kong hi ti mai nuam hang in ah, tuna i tuk lam mahmah, i tuk lam mahmah la ka khat sa in ah, topic te, salan ka sih ve nate, ka pan ding hi. La nambat 7, la nambat 7na. le, i khin sak lo le den ciang. Na sak khit te na gen ning maw. Siangtho pa teng lut ding den lam han te maw. Lam an ciang tawm ot kul in cei maw. Ko pawl teng lut ding. Lo awng lai lo te. Awng tawm a le kikhen bo. Awng lai lo. Le kikhen khin lel bo. Den ciang, den ciang Topa teng lut ding i vet maw? Topa te pawlkhat lut ding i vet maw? Ei zong a pawlte i luang ding leng kilawm ei maw? A ngap lo lo teng bel na tun lam maw? I ngap leilei nak a le ding leng kilawm i pawl ahi lo hang maw? Ka cih ciang a, ka behte vive nei ciang kong gen in, ka behte kei lo teng gen lo lai ding. Hi lai hi. Hi lai tawm on dia, Topa teng lut dei ciang maw. Hi lam na kikhin uh dia. A nuan a kin lai bo pawlkhat. 130. 130. Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin, kua in thuah zo ding hiam, Topa aw? Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin, kua in thuah zo ding hiam, Topa aw? Topa aw, sian lo sin khamgimnate lak pan na kiangah kong thum uh hi. Ka thungetna hong ngai in, Topa aw. Kong thumna aw, na bel hong ngai in. Topa Pasian aw, ka mawhnate uh ciamteh leh, kua in thuah zo ding hiam? Ka mawhnate uh ciamteh ka hih manin, nong ciamtehna in ka hi. Nong kiciamna thu hangin ka kha in Topa a lamen hi. Zingsang mangkang tungin ka kuina dongin, Israel mite in Topa lamen ta hen. Bang hang hiam cih leh Topa in hehpihna nei a, gupna kikim ngimna nei hi. Tua ahih manin Topa in Israel mite mawhna khempeuh a pia ding hi. Nisim Joseph dal tung tungah tawntung nopsakna na pia hi. Tawntung khuavakna zong ama tungah na tangsak in, Topa aw. Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin, kua in thuak zo ding hiam, Topa aw? 51. A kiteisak uh leh tangte Topa mai-ah lungdam ding. Topa Pasian aw, na hehpihna a lian mah bangin kei hong hehpih in. Na hehpihna a tam mah bangin ka mawhna hong piakkhiatsak in. Ka khelhna pan kei hong silsiang kiukiu inla, ka mawhna pan hong siangsak in. Bang hang hiam cih leh ka thupha satnate ka thei a, ka mawhnate ka lai-ah om hi hi. Nangma tung mahmah phialin na mai-ah sia-in ka gamta zo hi. Na thungetna tangah na thupekna ah pahbahna om lo ding hi. Kei mawh sa in kei ka suakkhia a, ka nu in hong pai ciang ka na mawhsak ka hi. En in, nang in thuman deih na hih manin, a kitel lo a kisel na tipnate kei hong phawksak in. Lungdamna le kipakna thu nong zaksak leh, a kiteisak uh leh tangte zong a lungdam kik ding hi. Mawhnate hong etsak kei inla, a khialhnate khempeuh hong piakkhiatsak in. Topa Pasian aw, ka sungah lungsim siangtho hong guan inla, ka ngaihsutna hong puahkiksak in. Lungmuna pan kei hong ethawi kei inla, ka sung pan na Kha Siangtho lakkhia kei in. Na hotkhiat lungdamna thupha kei hong pia kik inla, lungsim cihtakna tawh kei hong kipsak in. Na thupha sang mite zia ka hilh ding a, mawhhei mite nangmah hong kihei ding hi. Topa Pasian, kei hong gum ka pa na ka mu hong honsak lecin, ka damdaw nang kong phat ding hi. Tuni-in ka biakna deih lo na hih manin, mihak biakna pia leng zong na lungkim kei ding hi. Topa Pasian aw, kisikna tawh hong bia ka hih manin, kiliamkhiatna, kiletsakna lungsim tawh kong biakna hong hih kei in. Topa Pasian aw, Jerusalem kulhpi a kician kik zawh nangin, Zion tung pan thupha hong bawl in. Tua hun ciangin biakna man, mihal biakna le khantawn biaknate na la thei ding a, biakna bawlnate tawh hong hih thei ding. I misi Joseph tangtung nong tung a, tawltung nopsakna na pia hi. Tawntung khuavakna zong ama tungah tangsak in Topa aw. A kiteisa gul le tangte, Topa mai-ah lungdam hi. Topa Pasian vantung mite le mi siangthote aw, na dawn unla na muak un. Amah maisak unla, leuleu Topa mai-ah naksak la un. Na hong sam Khristu in hong sang henla, vantung mite in Abraham ang sungah hong paipih ta uh hen. Amah maisak unla, leuleu Topa mai-ah naksak la un. I misi Joseph tangtung nong tungah tawntung nopsakna na pia inla, tawntung khuavak zong ama tungah na tangsak in Topa aw. Amah maisak unla, leuleu Topa mai-ah naksak la un. Topa Pasian aw, na thuzui hih na tapa Joseph tangtung nong pen na mawhsak kei in. A thu panin mawhmaina na piakte sim loh na mai-ah a siangtho mi kuamah om lo hi. Tua ahih manin amah in na thuzui hi a, Topa Pasian khat min tawh tuisawpna ngah zo ahih ciangin, nong hehpihna tawh na mawhsak loh nadingin a nungta tawntung Topa tungah kong thum uh hi. Amen. Amen. Requiem aeternam dona eis Domine, et lux perpetua luceat eis. Libera me, Domine, de morte aeterna in die illa tremenda, quando caeli mulenti sunt et terra dum me inheritis judicare saeculum perihinem. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Aporta imperium. Requiescat in pace. Amen. Domine exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Tung enim. Topa Pasian aw, hehpihna le mawhmaisak-na in nang a ahih mah bangin, tu-a hih leitung nusia dinga na deih na tapa Joseph Dartungnu pen koi khut sungah tun lohna dingin kong thum uh hi. Amah in nang tungah upna le lametna nei ahih manin, a tawntungin na mangngilh kei inla, Paradisu huanah vantung mite in a dawntuah nangun thu na pia in. Tua tham loin gimna dan thuak lo a, tawntung nopsakna a ngah nang kote Topa Jesu Khristu beelin kong thum uh hi. Amen. Paradisu huanah vantung mite in hong dawn henla, na vai tun ciangin ah sihna a thuak mi siangthote in a siangtho bel khuapi Jerusalem khuapi ah hong tunpih ta uh hen. Vantung mihonpite in hong dawn henla, nidang Lazarus zawngkhal mipa tawh a tawntung tawldamna ngah ta in. Amen. Nambat 4, nambat 4. Hello. Si khan hop te wa. Ya, aga lama bo wa. Kita lama, kan le etum le. A pak koih masa ba. Amau ta lo thei dei maw. Aw. Aya, a pak a dih ka koih na maw, a ta lo teng maw, ta dang tuang la maw. Pak tam peuh mai cia maw. Pak teng la photphot bo ya, pak teng hi a dih ka koih le. Hi lam a nih, hi lai a nih vang ta lai te hi panga. Tua lam a pak bekbek koih bek cia. Pak bekbek koih dah lo. Om lai di bo. Bei a. Aw, aw, aw. Singlamteh hi kin mate. Ya kita lai te khat. Pai tai a. A mai a kiphut a. A phut nam maw. Om kei le hi. Hi kawm a. Hi lo hi a phei koih zo hi a hi tungah. Tua pak na dom pak o, pak na dom pak o. Khak lel dia. Khak lel di. Na khat khat le. Sia pang pai lai lo maw. Mawtaw hia lamah, mawtaw hia lamah lo maw. Man lo hia lamah me ba. Hi topa te a bek hi. Hia lamah man lo hia lamah. Ai na. Man lo zui ding te hia lamah. Hia siluang te lam pan pai ding, hia han pan kituah ding. Den te kimu kik veve ni. Khat na ong phei bo, hia a zui nuam teng. Hia lam na not phei. Hia kawi ding maw bang ci ding. Hia kawi suk ding maw. Hia lot hia. Le di tai, le di tai. Pai, pai thei hi. Damdam in na kikhin bo. A ta dia. Ta le le te maw. I lam la lai o. I lam. I lam la le lo, i lam. Gol peuh mai. Lo dei, lo dei. Tawmcik bek uh. Ya bi. Suai. Lo dei, lo dei. Lo a zui lo tengin an na thuk uh leh. Han, han, hia lam man long a di mah me, hia lam ah. Han pan hong khah kik nung ei leh.